Jesteśmy grupą sympatyków kultury Indian Ameryki Północnej, sami nie jesteśmy Indianami, ale chcemy prezentować tą kulturę jako nasza grupa Preria. Przybyliśmy tutaj do Krynicy na Górę Parkową, aby zaprezentować ten folklor, który bardzo często kojarzony jest z wieloma mitami i nie do końca prawdziwymi informacjami, które przedstawiła kiedyś prasa czy telewizja. Chcemy te mity przede wszystkim zweryfikować, podzielić się z naszą wiedzą, zaprezentować tańce, jak również zapraszamy do naszych namiotów tipi, czyli domostw Indian z Wielkich Równin, z prerii. Można zobaczyć, w jaki sposób można było wyprawić skórę w sposób naturalny, jak wyglądały gry i zabawy dla dzieci i dorosłych, i zobaczyć, jak prezentuje się kultura materialna, czyli wszystkie rzeczy, które Indianie wykonywali na co dzień do ozdoby, czy takie, które musiały służyć im przez całe życie.